Syalom man banta kerina Moria kekelengen Tuhan i ja pa pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PA Morianta i bas tanggal 9 seh ku bas tanggal 15 Maret tahun 2025. Alu bahan ogenta, Ulangen 31 ayat 1 seh 8, bage pe Ulangen 34 ayat 9. Ogeken kami Ulangen 31 ayat 1 seh 8. Josua jadi gancih Musa. Iterusken Musa ngerana man bangsa Israel nina, "Enggo 120 tahun umurku, e maka lanai bo aku ngasup jadi pemimpinndu, tambah si e, Tuhan pe enggo ngataken man bangku maka labo banci kukepari Lau Jordan e." I jenda Musa, ietehna usiana enggo 120 tahun, E maka ngerana man ia nandangi bangsa Israel nina, "Umurku enggo 120 tahun, e maka lanai bo aku ngasup jadi pemimpinndu." Ertina, seorang Musa, dia tahu kemampuannya karena usianya memang enggo meganjang. E maka jenda pe katakenna, "Tuhan pe enggo ngataken man bangku maka labo banci kukepari Lau Jordan e." Ayat 3, "Tuhan Dibatandu jine erdalan arah lebendu ngkernepken bangsa-bangsa si tading i jah, maka kam banci ngiani negeri e. Josua me jadi pemimpinndu sue ras si kataken Tuhan." I jenda Musa ngataken ise penggantina guna banci naruhken kalak Israel seh ku bas taneh perjanjin, bage me ia. Guna banci kari ngepari Lau Jordan ndai, enda, igantiken Josua me kari Musa guna naruhken kalak Israel enda. Sabap katakenna jenda, maka nina, "Josua me jadi pemimpinndu sue ras si kataken Tuhan." Tuhan enggo ngkernepken kerina bangsa e bali ras penalukenna Sihon ras Og, raja bangsa Amori, dingen ngkernepken negerina. Tuhan ngendesken bangsa-bangsa e ku bas tanndu, ras arus maka payo kal bagi si enggo kukataken man bandu e perbahanenndu man bangsa-bangsa e. Ayat 6 kataken Musa jenda, "Tetapkenlah ukurndu janah teklah. Ola kam mbiar man bana, Tuhan Dibatandu kap si ngarak-ngarak kam, la kam juru ibahanNa, ras la kam itadingkenNa. Tetapkenlah ukurndu janah teklah." Enda, Musa pe tetap mpersingeti kalak Israel maka nina, "Tetapkenlah ukurndu, ola kam mbiar. Tuhan Dibatandu kari si ngarak-ngarak kam." Ertina, ise pe si jadi pemimpinta labo jadi persoalen ketika memang kita erjalan di jalannya Tuhan. Adi Tuhan si ban je, yang utama untuk memimpin kita, siapa pun nanti yang diutus oleh Tuhan, e kari pasti nge iajari Tuhan guna mengarahkannya. E maka Musa ndai jenda katakenna mulai kin ndai i bas ayat 2, ya, "Enggo 120 tahun umurku, e maka lanai bo aku ngasup jadi pemimpinndu. Janah nina Tuhan pe, 'Labo aku banci ngkepari Lau Jordan enda.' Tuhan Dibatandu kari erdalan arah lebendu. E maka Josua me kari jadi pemimpinndu sue ras si kataken Tuhan." Jadi, i jenda Musa enggo ngataken ise penggantina. Kekelengen ni Tuhan, ayat 7 si oge, Kenca bage idilo Musa me si Josua, nina man bana i lebe-lebe bangsa Israel, "Tetapkenlah ukurndu janah teklah kam, kam me si mabai bangsa enda guna ndatken negeri si ipadanken Tuhan man nini-ninina." Di depan bangsa Israel, di situlah langsung Musa untuk memberikan jabatannya kepada Josua. Jadi, Musa langsung i lebe-lebe bangsa yang dipimpinnya itu, ikatakenna, "Mulai genduari nari lanai aku jadi pemimpinndu, tapi Josua enda kari jadi pemimpinndu," bagem kira-kira. Jadi, "Tetapkenlah ukurndu janah teklah kam, kam me si mabai bangsa enda." Musa pe mpegegehi Josua ka nge ia, "Tetapkenlah ukurndu, Josua, kam nge kari mbabai bangsa enda ku bas taneh perjanjin." Man kalak Israel pe katakenna, "Enda kari si nggantiken aku guna mimpin kam." Kalak Israel pe ipetetap Musa ukurna, maka Josua kari si nggantiken kam. Josua pe ipetetapna ukurna, maka kam me kari si mbaba bangsa enda ku bas taneh perjanjin. Ku negeri si ipadanken Tuhan man nini-ninina. Ayat 8, Tuhan kap si mabai kam ras si nemani kam. La kam juru ibahanNa, la kam itadingkenNa, e maka ola bene ukurndu, ola mbiar. Jadi, i jenda pe Musa lalap mpegegehi, Josua. Si pemena ndai nina, "Tetapkenlah ukurndu. Tetapkenlah ukurndu." Si peduaken, "Teklah kam." E maka si peteluken, "Tuhan si mabai kam." Si peempatken, "Tuhan nemani kam." Si pelimaken nina, "La kam juru ibahanNa." Si peenemken, "La kam itadingkenNa." E maka si pepituken, "Ola bene ukurndu." Sekali nari katakenna, "Ola kam mbiar." Kekelengen ni Tuhan sangat luar biasa. Musa enda mpegegehi penggantina si Josua. Piga nde ikatakenna jenda, "Tetapkenlah ukurndu." E maka nina, "Tuhan si mabai kam. Tuhan si nemani kam. La kam juru ibahanNa, la kam itadingkenNa. Ola bene ukurndu, ola mbiar." Pitu kali jenda ipegegehina. Kekelengen ni Tuhan, kune kita enggo ndekah jadi seorang pemimpin. E maka igantiken penggantita me kita. Lit nge kata-kata si bagenda sibahan. Ola kari saingen ka siakap penggantita e. Si la lit e ka si pelit-lit, si pebiar-biar ka langa pe nggantiken kita. Adi bage dahndu enggo bahaya. E maka kekelengen ni Tuhan, i jenda temata nina, si hamaten ras si ergan. Jadi, si metua pe harus ka nge ia ngergai si nguda denga. Bage pe si nguda denga harus ka nge ia mehamat nandangi si metua. Tulisan kecil i jenda, normalisasi psikologi dalam kurung si metua ras si nguda. Jadi, si metua ngasup ngergai si nguda denga. Si nguda denga ngasup ia mehamat nandangi si metua. Jadi, si hamaten ras si ergan, nguda ras metua kita, kita si nguda enda si hamati si enggo metua. Kam si enggo metua, ergaindu ka kami si nguda enda. E maka tujunna jenda gelah Moria sada, nuriken cara Musa ras Josua si hamaten ras si ergan. Jadi, cara Musa jenda ras Josua si hamaten ras si ergan, adi si oge ya, Ulangen 34 ayat 9, enda bahanta si peduaken, Ulangen 34 ayat 9, maka nina, Josua anak Nun dem alu kepentaren. Erkiteken enggo itetapken Musa ia jadi gancihna, dingen nangkuhken ia alu namaken tanna ku babo takalna. Kalak Israel ngikutken ia janah icikep bangsa Israel perentah-perentah si enggo ibereken Tuhan man bana e arah Musa. Jadi, cara Musa ras Josua si hamaten ras si ergan, i jenda Musa mpegegehi si Josua. Josua pe nggit ngaloken pedah-pedah si isehken Musa ndai. Jadi, Musa i jenda carana menghormati bage pe ngergaken Josua alu mbereken penyemangat ndai. Kam nge kari gantiku nina, e maka tetapken ukurndu, ola kam mbiar, Dibata nemani kam. Enda ibereken Musa pedah-pedah ras kata-kata motivasi nandangi Josua. Janah Josua pe labo ka katakenna, "Ih, aku lang, kam enggo ndekah mimpin bangsa Israel enda, la kari aku begikenna," la ka bage nina. Tapi ketika memang Musa mbereken amanat man bana, mbereken motivasi pe man bana, i jenda Josua pe ngalokenca. Jadi, bagenda me cara Musa ras Josua si hamaten ras si ergan. Musa pe nggit ia mbereken motivasi nandangi penggantina, janah Josua pe nggit ngaloken tugas ras amanat si isehken Musa pe nandangi ia. Jadi, si peduaken jenda gelah Moria pe ncidahken biak si hamaten ras si ergan i bas jabu. Uga kita si hamaten ras si ergan i bas jabu, kita selaku Moria si ergailah perbulangenta. Ola ka kita lalap merawa-rawa katawari e pe. Ola ka kitik siakap perbulangenta. Ola ka dua matata, dua pengidahta me bage, tapi si ergakenlah perbulangenta. Adi kita pe Moria la si ergaken perbulangenta, ise kap ngergaken perbulangenta, ya. Si ergan i bas jabu, kita pe harus menghargai anak-anak kita. Ola ka kita terlalu otoriter jadi orang tua, tapi pendapat anak-anak pe perlu dipertimbangkan. Bage pe masukan dari anak-anak atau suami kita juga harus juga kita pertimbangkan. E maka uga kita si hamaten ras si ergan i bas gereja, i bas gereja enda pe ya, bagi kata kami perlebe enda, kita si nguda enda si hamati ka si enggo metua. Kam ka pe si enggo metua, ergakenndu kalah si nguda enda, ula ka kami nai nindu rusur. Zaman ini kan terus berputar gitu loh. Ada sih baiknya, zaman dulu juga ada baiknya, kami juga mengakui. Tapi, sesuai ras perkembangan jaman enda pe harus ka nge enda iikutindu. E maka, kam pe orang tua kami si enggo metua sentabi kal kami. Ergakenndu ka kami si nguda enda ula kari mendadak denga kal la lit pengalaman, la lit pemeteh nindu kami bage. Lain dulu, lain sekarang. Kita pe si nguda bage ka. Sihamati ka si enggo metua e ula ka kari, kam enggo metua kai pe la uangkandu ninta ula ka bage. Kenapa? Karena pengalaman adalah guru paling berharga. Kita si nguda denga pe mehamat man si enggo metua. Si enggo metua pe iergakenndu ka kami si nguda enda. E maka uga ka kita banci i bas masyarakat pe siergan. Ya. I bas masyarakat kita siergan, ola ka min kita menganggap orang lain itu kecil, menganggap orang lain itu lemah. Jadi i bas kelebihenta si lit pe, e pe sipergunaken demi kebaikan. Jangan kita sombong. Kita pintar, ada Tuhan kasih rejeki, jangan menjadi suatu kesombongan. Tapi biarlah kita menjadi orang yang rendah hati. Sabna bagi ilmu padi, semakin berisi, semakin merunduk. Semakin mbue pemetehta, aturna kita semakin merunduk. Semakin kita nggak banyak ngoceh, semakin kita nggak banyak berbicara. Bage pe, bijaklah kita i bas bermasyarakat enda. Beda sukuta, beda latar belakangta, beda caranta nggeluh. Mari kita menghargai perbedaan enda. Bukan perbedaan menjadi jalan kita untuk bertengkar. Bukan perbedaan menjadi alasan kita untuk melakukan pertentangan. Justru perbedaan itu menjadi satu kekayaan. Justru perbedaan itu cara kita untuk saling melengkapi satu dengan yang lainnya. Kekelengen Tuhan, i bas aksinta jenda nina e me kap erbahan kata-kata bijak. Jadi, inget-inget lebe pengalamenndu i ja lit idahndu persoalen-persoalen si turah i bas kalak si metua ras si nguda. Ntah lit pengalamenndu si idahndu hubungen si mehuli i bas kalak si enggo metua ras nguda denga turiken. Bahan kata-kata bijak si jadi penjemba man bandu ntah man kalak si deban, kerna sihamaten ras siergan i bas kalak nguda ras metua. Contoh, kita tidak selalu bisa membangun masa depan untuk generasi muda, tetapi tidak dapat membangun generasi muda untuk masa depan. Enda contoh. Jadi banci ka nge sibahan, tidak selamanya yang muda itu tidak berpengalaman. E kam pana kata bijak. E man banta si nguda denga enda. Tidak selamanya yang muda itu tidak memiliki pengetahuan. E pe banci ka sibahan. Janah kata bijak pe banci ka sibahan untuk orang yang sudah tua ia. Tidak selamanya yang tua itu benar. Tidak selamanya yang tua itu benar. Sabap mon sentabi kal orang tua kami si enggo metua. Ia kakap narusur si benarna bage. Labo ka, tidak selamanya yang tua itu benar. Janah tidak selamanya yang muda itu tidak punya pengetahuan. Tidak selamanya yang muda itu tidak punya pengalaman. Nguda pe banci ka lit pengalamenna. E maka pengarapen kami i jenda, mbue kari kata-kata bijak si banci silakoken, tapi si pentingna kel iakap kami arah tema Morianta minggu enda, mari dage, sabna i bas Moria enda pe dahndu labo kerina nguda, labo kerina metua me bage, tapi ada ibu-ibu muda, ada memang Moria yang 40 tahun ke bawah, ada juga Moria yang 40 tahun ke atas sebelum dia masuk Saitun, kan gitu. Jadi, si nguda denga enda pe kita aktif kalah ula ka kari time ka metua maka enggo aktif me bage. Kita sebagai ibu-ibu muda, Moria-Moria yang masih muda ini, mari kita aktif juga dalam pelayanan, ikut kita i bas dahin-dahin gereja, janah pang ka kita nuriken penggejapen, mau kita memberikan kesaksian, janah erlajar ka kita arah orang tuata si enggo metua bage, gelahna banci pe kita ngasup ndalani kegeluhenta enda subuk i bas berkeluarga, i bas bermasyarakat, termasuk di dalam gereja ini juga. Bage pe si enggo metua kam, orang tua kami si enggo metua, berikan selalu motivasi yang baik bagi kami, ajaren si mehuli man kami. Berikan contoh yang baik juga sama kami. Ula kari kam ka si enggo metua e, kam kap rusur si pasna, kam rusur si benarna. Ngerana pe adi nina kalak Karo asal embusindu saja. Bage kin aku adi enggo metua, nindu ka, ya. Kalau sudah semakin tua maunya semakin bijak kan gitu ya. Jadi ula kari atendu iergaken kam, tapi kam sendiri bahanca kam la merga bage, sentabi kal man orang tua kami. E maka mari dage kita gelah ngasup sihamaten ras siergan i tengah-tengah gereja enda, terkhusus kita dalam kategorial Moria ini. Sebagai Moria yang muda, kita menghormati orang tua kita yang sudah tua. Bage pe kam orang tua kami si enggo metua, bereken dage pengajaren si mehuli man kami si nguda denga enda. Ola kari mandangi ngenca kam lalap, tapi la iberekenndu contoh yang baik kan gitu. Jadi, i bas kam mereken pengajaren, berikan dong contoh yang baik bagi kami. La e pe banci iusih kami. Kami pe Moria si nguda denga enda, labo kami mesera kal man katanken. Sabna, gimana ya, orang-orang zaman sekarang ini nggak cukup hanya cakap doang gitu, tapi melihat tingkah laku. Adi bahanndu contoh si mehuli, otomatis e banci usih kami. E maka man banta pe, moria-moria si kin memang, ya, 40 tahun kita ke bawah gitulah ya, pengarapen kami, kita pe banci belajar arah orang tuata si arah lebe ka. Pasti banyak hal positif si banci iusih arah orang tuata, sebab engkai? Adi soal disiplin ningen, sepengidah kami ya, ini pengalaman kami ya, mungkin nanti di tempat kalian beda gitu ya. Tapi di tempat saya pelayanan sebelumnya, pelayanan saya sebelumnya gitu ya, banyak juga saya lihat memang lebih disiplin ka memang, kalak si enggo metua asangken si nguda denga e bage. Jadi, enda pe banci kang jadi pelajaran man banta ya, kita si nguda denga enda gelah banci melihat orang tuata si enggo metua e, ia lebih disiplin, tepat waktu me bage, pengalaman kami i bas ingan sebelumna, i bas ingan sebelumna ya, kami pernah i Riau, pernah kami i Bengkulu gitu ya. Enda idah kami memang orang tua si Setun e memang mereka lebih tepat waktu. Jadi aku belajar juga ya, harus seperti mereka gitu, bukan berarti aku sebelumnya terlambat-terlambat, enggak gitu. Tapi aku belajar dari mereka lah, dari orang tua Setun e, kuidah ia memang, orang tua si enggo lebih metua nasa aku e kuidah memang dia lebih disiplin. Jadi e memotivasi aku. Jadi ate kami ngatakenca man banta, kita si nguda denga enda banyak juga belajar hal positif i bas orang tuata si enggo metua e siadopsilah. Bage pe kam orang tua kami si enggo metua pe, hal positif si lit bas kami anakndu si nguda denga enda pe, ibuatndu ka ula kari mandangi kami nca kam, tapi pasti ada juga hal positif i bas kami. I bas sesuai dengan perkembangan zaman genduari enda, ya mungkin lebih banyak juga mungkin pengetahuan orang-orang sekarang yang muda-muda ini, ya. Itu pun harus juga kam welcome gitu, harus kam terima juga, ula kari nguda denga nindu lalap, tapi pemetehna e la ka kam ngasup ngalokenca. Jadi pengarapen kami kekelengen Tuhan, Moria i ja pe kita ringan, mari dage kita nggeluh si hamaten ras si ergan. Bagi uga Musa iberekenna amanat guna nggantiken ia man Josua, ia mereken motivasi. Mungkin kari lit enda i bas pergantian pengurus Moria, pengurus, ntah kailah, pergantian kepengurusan, baik i bas, mungkin i bas sektor, i bas runggun, ntah pergantian kepengurusan kai pe e, mungkin saja i bas dahinta, pergantian jabatan, siberekenlah motivasi untuk orang yang meneruskan pendahinta. Ola sipebiar-biar, tapi berekenlah motivasi, dan jangan pernah menganggap kalau orang yang muda itu tidak memiliki pengalaman. E makana, sada ayat si banci isehken kami man banta pe erpalasken 1 Timotius 4 ayat 12, "Ola kal pelepas ise pe mapas man bandu erkiteken kam nguda denga. Tapi jadilah kam man usihen kalak si tek, subuk i bas pengeranandu, i bas lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu, bage pe i bas ukurndu bujur." Jadi, kita pun sebagai orang-orang muda jangan takut kita untuk melakukan kebaikan, karena firman Tuhan sendiri mengatakan dalam 1 Timotius 4 ayat 12, "Jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda, tetapi jadilah teladan bagi orang-orang percaya." Jadi dalam tingkah laku kita, dalam perkataan kita. Jadi adina kita pe si nguda denga enda mereken contoh-contoh si mehuli, bertingkah laku hal yang baik, Otomatis orang tuata si enggo metua pe idahna hal si bagenda, lanai ia ragu i bas kiningudanta pe. Dia percaya kita orang-orang muda juga bisa menjadi seorang pemimpin. Kekelengen ni Tuhan, mari dage tetap kita saling menghargai, saling sihamaten kita i tengah-tengah kegeluhenta, mulai i bas jabunta, i bas gereja, bage pe i tengah-tengah masyarakat. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin.